إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سالم ابن سمير الخضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di subuh ini kita masih dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian disehatkannya badan, dan terlebih lagi yaitu diberinya taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dapat mengerjakan sholat subuh, kemudian diteruskan kembali dengan pembacaan atau mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Karena apabila badan kita ini, awak kita ini kita gunakan untuk menuntut ilmu agama, maka umur kita itu bahasa Banjarnya beberkat. Nah ya kah? Jadi bila hendak umur kita itu beberkat, yaitu hadirilah majelis-majelis ilmu agama. Karena sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa an ibni Umar, dan daripada ibni Umar, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, majalisu fiqhin, bermula mau hadir di majelis ilmu fiqih, ya nang kita gawe ini ilmu fiqih ngarannya, termasuk jajwa ilmu-ilmu fardu ain nang lain. Nah jadi majalisu fiqhin, bermula majelis fikih itu ujar Nabi, khairun, lebih baik, min ibadati sittina sanatan, daripada beribadah 60 tahun lawasnya. Nyamannya duduk ya, kalau pokok duduk aja. Ini untungnya orang yang hadir di majelis ilmu, kau aja sambil mengantuk, mensembahyang sunat kau lah sambil mengantuk kada kawa. Nah jadi ujar abah guru sekumpul juga beberkat umur. Kenapa beberkat? Karena sekali kita hadir itu lebih baik daripada kita beribadah selama sittina sanatan, 60 tahun lawasnya. Yang mudah-mudahan kita selalu diberi taufik dan hidayah, dan selalu hobinya kita itu dengan ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ada satu ibadah yang istimewa, ibadah yang luar biasa. Apabila kita kerjakan ibadah ini, maka seluruh anggota tubuh kita, mulai daripada ujung rambut sampai ujung batis, itu
taguna akan sabarataan. Ini istimewanya ibadah nang sebuting ini dibanding dengan ibadah-ibadah nang lain. Ibadah apakah itu? Yaitu ibadah sholat atau ibadah sembahyang. Jadi ibadah sembahyang ini apabila kita kerjakan itu seluruh anggota tubuh kita tagawi sagan beibadat. Ini hebatnya. Kalau kita membaca salawat paling muntung aja yang kita gunakan ya kala tangan mengetik tasbih itu aja. Tapi kalau sudah sholat atau sembahyang, itu istimewa. Seluruh mulai daripada ujung rambut sampai ujung batis itu tagunaakan sagan beibadat. Nah, mudah-mudahan aja kita ya kala selalu dibukakan hati untuk dapat mengerjakan sholat 5 waktu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian di dalam ibadah sholat itu lagi, apabila kita kerjakan seluruh ibadah yang macam yang lain-lain ada di dalam ibadah sembahyang itu. Ayo, apa aja ada di dalam sembahyang, di dalam sholat yang kita kerjakan? Ibadah seluruh ibadah nang lain nang macam-macam apa aja ada di dalam sembahyang. Ya kah? Takbir ada, ya kah? Membesarkan Allah. Nah, apalagi iftitah ada, membaca Quran ada, membaca Fatihah, membaca surah. Nah, apalagi batasbih ya kalau ruku, i'tidal, kena sujud, kena doa ada, Rabbu firli warhamni wajaburni. Nah, apalagi salam kepada Nabi ada, salam kepada orang-orang soleh ada, syahadat ada di dalam sembahyang, ibadah puasa ada. Bah orang sembahyang bolehlah sambil makan, kada boleh ya kalau. Nah, jadi seluruh ibadah macam-macam ibadah itu ada di dalam sembahyang atau di dalam sholat itu tadi. Inilah luar biasa ibadah sholat dibanding dengan ibadah-ibadah nang lainnya. Kemudian kita meneruskan kembali pembacaan kitab kita, yaitu halaman 41. Nah, jadi nang membawa kitab pian buka aja halaman 41 yang paling bawah, yaitu judulnya waktu diam ketika sholat. Nah, waktu diam ketika sholat. Faslun saktatus sholati sittatun baina takbiratil ihrami wa du'ail iftitahi wa bainal fatihati wa ta'awudhi wa baina akhiril fatihati wa amina wa baina amina wa surrati wa baina surrati war ruku'i. Artinya waktu diam ketika sholat itu ada 6 tempat. Nah, hanya rajin aja bisa mendengar. Nah, jadi sembahyang itu ada aturannya, kada sembarangan kita. Nah, jadi waktu diam ketika sholat itu ada 6 tempat. Arti diam itu bagana satu mat. Bahasa Banjarnya nang apa? Bawa batanang dulu. Jangan digas terus, jangan. Ya kah? Jadi ada waktu-waktu kita itu dibawa batanang dulu. Dibawa bagana, dibawa bahinak dulu satu mat. Jadi ada 6 tempat. Nah, ya kah? Yang pertama, nah, ciri aja seorang pian situnya kadada anunya
yaitu yang pertama antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Nah, jadi waktu kita takbiratul ihram, nah waktu berniat Allahu Akbar, kan di dalam hati sahaja aku sembahyang fardu subuh. Nah, di waktu itu jangan langsung membaca doa iftitah. Ini contoh yang salah lah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi. Salah tak? Salah bila kayak itu tak? Jadi nang bujurnya nang kayak apa? Bawa behinak dulu. Han ngalih jangan sembahyangan men kada belajar luput salah terus. Jadi waktu takbir Allahu Akbar bawa behinak dulu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila sampai seterusnya. Nah, jadi harus ada di bawah behinak dulu. Jelas kah? Nah, jadi jangan langsung disambung. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, waktu diam ketika sholat antara doa iftitah dan ta'awuz. Ta'awuz itu ya a'udzubillah. Kita tuntung membaca doa iftitah. Yang di ujung doa iftitah itu apa? La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Behinak dulu. Hanya membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, kayak itu caranya. Lah, ingatkan tuh jangan gas tancap terus, luput kena sembahyang. Makanya jurang bahari sembahyang itu bebuku baruas. Arti bebuku baruas itu baaturan kadang asal sembahyang aja pang. Nah, jadi imbah tuntung membaca la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Begana lus tumat behinak hanya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pahamlah? Ya kah? Jangan la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, salah tapi lah kaita. Salah tapi lah kaita. Nah, ya kah? Nah, jadi perlu jo belajarlah kata kawan jo ya kala. Itu yang kedua adalah yang kedua. Kemudian yang ketiga antara Fatihah dan ta'awuz. Antara Fatihah dan a'udzubillah. Kemudian yang ketiga waktu diam ketika sholat yaitu antara Fatihah dan a'udzubillah. Nah, jadi imbah tuntung membaca a'udzubillah itu nah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Behinak dulu satu mat. Hanya membaca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai seterusnya. Jangan sampai membacanya nang kayak ini, Mbah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu kan ada napas ngarannya. Maka itu wajib disuruh dulu berdiam kita di situ. Disuruh berdiam sebentar atau bawa batanang dulu. Jadi sembahyang tuh kada nanggas terus bang tancap ya kalau ada aturannya juga. Kemudian yang keempat ialah waktu diam ketika sholat yang keempat antara akhir Fatihah dan amin. Nah, ya juga. Jadi disuruh kita behinak di situ dulu. Ya kah, baik ini sembahyang jadi imam atau jadi makmum. Nang ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Behinak dulu. Amin. Nah, kayak itu nang bujur. Nang salah tuh kayak ini. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, ya kah? Tersambung. Padahal di situ disuruh badiam. Maka aku sudah jadi macam-macam lah jar ya. Nah, makanya belajar dulu ya kalau belajar dulu. Jadi fikih ini kalau dianggap enteng kan, sekilas sebenarnya enteng bener lah. Padahal kalau kita dalami, ternyata banyak lagi kita salah di dalam sembahyang ternyata. Maka kita pede bener ya kalau, nah ini nang alih benar. Kemudian lagi yang keempat sudahlah. Nah, yang keempat antara amin dan surah. Yang kelima lah, ya kah? Waktu diam ketika sholat yang kelima yaitu antara amin dan surah, ya kah? Amin. Behinak dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Nah, sampai seterusnya. Nah, itu bagi kita sembahyang nang soronganan. Tapi bagi kita nang jadi imam, nah inilah kalau pian sembahyang di masjid manakah, di langgar manakah, itu sunnah bagi imam setelah membaca amin itu lambat sedikit membaca surahnya. Seapa lambatnya? Sekedar makmum sampat membaca Fatihah. Nah, jadi bila ada imam menangkai itu imbah amin begana sidin pinatalawas. Di sini nang kau ma'amalakan Ustadz Zaini ujar kada Ustadz Zaini ja ulun gin kadang kau balem kau ma'amalakan nang bujur-bujur mah hidup akan sunnah itu nah itu Ustadz Zaini. Nang lain kebut di langsung ya termasuk ulun ja. Jadi lawan nang kau ma'amalkan ulun tahulah Tuan Guru Muhammad Rijani sidin ulama besar wahini di Palangkaraya. Nah, itu sidin kayak itu aja sembahyang. Imbah tuntung amin itu sidin kada langsung baca surah bagana dulu. Sekira-kira makmum tadi sampat membaca Fatihah hanyar sidin membaca surah. Nah, itu tak. Jangan kena pian terpikir imbah tuntung amin lambat bana imam nih. Wah, bisa kada hafal, bisa imam nih aja. Memikirkan sidin itu apakah surahnya aja, padahal kita nang kada paham ya kalau kita kada pernah belajar fiqih, kada pernah. Nah, gua minum aja dulu batanang kayak tadi juga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi yang kelima antara amin dan surah. Nah, dan sunnah bagi imam itu talawas sedikit menghadangi si makmum membaca Fatihah imbah amin begana sidin lawas. Ya kah? Panjang usut ini toh. Lawas sidin begana. Tuntung hanya sidin membaca surah. Ya kah? Adik kita sini langsung aja tancap gas ya Allah. Kemudian yang keenam, yang terakhir, waktu diam ketika sholat, yaitu antara surah dan ruku. Nah, ini perhatian dia nih. Misalnya tuntung membaca surah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Behinak dulu, hanya rukuk Allahu Akbar. Nah, kayak itu caranya. Ya kah? Jelas kah? Nah, jadi jangan fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu Akbar. Salah tak? Nah, salah bila kayak itu tak? Nah, halus saja kitabnya ya kalau. Jadi walaupun halus kitabnya cuma manfaat yang itu luar biasa lawan kita. Jadi imbah tuntung surah itu jangan langsung rukuk, dibawa batanang satu mat, dibawa bahinak dulu hanya rukuk. Jelas kah? Bahasa kada paham yang ini jelas banget sudah yang ini. Nah, lawan pulang kita apabila membaca surah itu hati-hati panjang pendeknya. Kebiasaan kita apa tuh keasikan irama ya kalau bisa tuh. Nah, keasikan irama tak panjangkan jadinya. Nah, maka berdosa jadinya. Misalnya nang kayak fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nah, tah hendep ya tak? Hati catatannya tak ada. Jadi sini nah. Jangan sampai pian misalnya keasikan sembahyang jadi imam kah atau seorangan kah nya keasikan di lagu fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nah, lah salah tuh. Nah, hati-hatilah. Maka kita berdosa jadinya. Nah, jadi berdosa jadinya. Sama nang sabbihis tuh hati-hati juga tuh. Padahal musanya sanya tuh satu alif aja ya kalau. Suhufi Ibrahim wa Musa. Nah, kayak itu aja. Jangan panjang. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allahumma sholli wa sallim. Bermaulidannya lagi ya kalau gitu. Nah, hati-hatilah. Nah, sama tuh hati-hatilah Musa tadi alam nasrah tuh hati-hati tak ujungnya terakhir itu nah. Lawan apa tuh? Hal atakah? Nah, itu hati-hati tuh jakiya tak. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Nah, bila keasikan tuh banyak tuh kepanjangan tuh thumma inna alaina hisabahum. Nah, salah tuh ya, hati-hatilah. Nah, jadi ingat tadilah. Nah, jadi waktu diam di dalam sembahyang ada 6 tadi ya kalau. Yang pertama antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Allahu Akbar. Behinak dulu hanya membaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai habis. Yang itu yang kedua waktu diam ketika sholat yang kedua diulangi nah, yaitu antara iftitah dan a'udzubillah. Ya kalau Mbah tuntung la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Baganas tumat dulu behinak hanya membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, kayak itu. Kemudian yang ketiga, waktu diam ketika sholat yang ketiga antara Fatihah dan a'udzubillah. Ya kalau Mbah tuntung a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baganas tumat dulu behinak hanya membaca Bismillahirrahmanirrahim sampai seterusnya. Dan yang ketiga, yang keempat antara akhir Fatihah dan amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Behinak stumat hanya amin. Jelas kah? Nah, kemudian yang kelima diulangi pulang nah.
antara amin dan surah. Disuruh juga behinak kita amin. Behinak dulu. Hanyar bismillahirrahmanirrahim. Hanyar membaca surah. Kemudian yang terakhir waktu diam ketika sholat yang terakhir yang keenam antara surah dan rukuk. Yang ala fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bahinak lah setumat. Hanyar Allahu Akbar, hanya rukuk. Nah, kayak itu caranya. Jadi ada enam. Kemudian kita lanjutkan insyaallah minggu yang akan datang pulang. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.